Lama-lama nama Hamido Damangon Baima musik Naho bantu sih si maju tuh bisa amang pade nami dinalau mabuat tortor suhut mahami anggiat asi rohani Tuhan dinama muka sahat tu napaujukon diruhu ronya kaparadaton marhite ulau di bagasa sadarion ima di parsar rumah tuahun ni opukarno si tohang hami suhut nanaing mabuat tortor ni suhut mahami di bagasan manogoton alani amang pade nami anggiat tangi debata marhiti tang yang nami nang tang yang niraja dohot hula-hula asa alu-alu hodamang ma tu Tuhan debata alu-alu hodamang ma moliate mamang pade nami nung adia alu-alu hoko tu Tuhan debata anggiat ditangi homai jala disahapom mayatong dihami nang di naliat nalolo anggiat ulaonon di bagasa las niroha tulus di pasu-pasu Tuhan dau akan namang ribu-riboy jala dau akka namang arsaki roha jala dilehon tiur niari sahat tu napasikopon anon di ujung ni ruhu ni paradato ni sahat tu namarana ruhon tu inganan paradianan persatokinan ni ope amang pade nami dang terbaik suarung hurang panaili pangalaka nang pangaben di tangan nami nang di pangkuling nami mangarado pendongat tubuh boru bere-bere terlumobitu akka hula-hula nang dia kamataraja inang sori pada alani alu-alu hodamang ma tua mataraja inang sori pada mau lihat mamang pade nami nung dia lulu ko beto amat taraja nang sori pada naung jumulu marsatabi hami dia kapakuling nang dewi aka pangabbe doho pesim pangenaili nami anggia ma dimaklumi aka raja inang sori pada di bagasan napang ulahon adat sarumatuan di damangon alani amang pade nami asa mermula nauli mermula nadengkan dihami hasuhu torak dohok di boru bere suri matahe pinoparna da bedamang ma godang sobai
Mulai tema amang pada nami nung ade bekobe godang mulai marmula gabi marmula horas matutu di hami hasuhuton rodia kapino parna pasu-pasuon ni Tuhan tuaka ari-ari mangiut alani ma amang pada nami gabi hobar tutang yang nami anggiat ditangi hode bata dapat todamang ma godang sobai. Jadi nami asal lihat panggabian lihat parhorasan di hami hasuhutos badamang ma godang liati kamu di depan semangat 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 tolu hari tolu semangat apa dong jadi ope nunga tajala be godang lihat mat melihat ma dihamuna saluhuna nahu parsanga pihami amata raja inata mora inata soribada dia pala dia bason disok kami saluhuna paparan ni
namang na tua-tua nang meninggalok kami. Boto kami matsay godang do akahata pasu hata pangpulion tuhami saluhuna paparani damangon alani marsobah kami 10 jari-jari pas 10 sada si majujung diaka pajalon nami tuhamu saluhutna nah hurang lowi laos ditang yang muna di batiur debata ari tuhita saluhuna di lalau pataruhon da mangot tingana persatok tinani alani atong mulitung adong anon akan yang sipasot nami tuhamuna saluhuna tuhula-hula nami bodari ma hupasatami tuhamu saluhuna songoni mana boy hubak padolo kami pakadon nami mulai ma yang ucap dia katang yang pasi-pasu na pinasani hula-hula nami tuhami saluhuna poparan dia pukarnon alani baik kamu maju asunut kami saluhuna poparan ni natuaton dengan baik kamu maju godak soba
ngadong depet tabamuna adong solusi kami wala la ma tubuah sikoru tubuah anak ma tubuah boru hamu pinopar niaka naboru nami nang diaka naboru nami dohono nami matung tangyang nami ador haduka ma togu-togu ni lobu talipasa mai togu-togu ni horbo nang sormatua ma hamu akan naboru nami amang boru nami patogu-togu pahopu saha tu namar nini saha tu namar nono akamang boru emesi tabatua perlingkungan ni si borok debatado namar tua suri hamu pinopar ni naboru nami di paroro Tuhan jadi ope amang pade nami di nalaro mahami manabi-nabi aka amang boru naboru nami amang boru nami nang dia kabere bebere nami jadi songoni maka amang boru na boru lain nami boto nami saya sabi mau pasu-pasu ni Tuhan dihamu hobar tutang yang nami horas mahamu tu akari mangihut jupa najinalahan davot na pinikiran ni rohamuna ra sudi dihamu akapinopar ni na boru nami jadi apa kamang boru dos maruhatate tuhasa hata si titio nama teh iya pasaha tu suut dia keburut teh iya pasaha tu tanggalan rukung tu baru suhut halak si Kulu saing daulai si barani sada capar mahmud enang dah kai batok kuda anon dos merbagi mahmud teh dah jadi boru jabu sinaga lubabatu sibolon pasahat boru jabu nga iya tu boru matua kita hasuhuton nang di boru bere pirhara to pining momohara to tobu horas to di madingin horas to di matogu opi amang pade nami tina huai tio binai tu panuhatan
baik masih tio laos padomu ma tu hasahatan. Sada, dua, aduh.